teman-teman, depan kita ada mainan teman-teman. Wih, bagus teman-teman. Yuk kita ambil yuk. Apa ini? Wah, ada pemadam kebakaran. Mantul. Ini ada mobil jeep teman-teman. Wih, bagus, warna merah. Terus ini ada mobil konstruksi. Wih, mantul. Kotor sekali ya teman-teman ya. Ini ada mobil doser. Mantap. Ada mobil dump truck. Mantap. Ada mobil loader rusak. Ini ada mobil shovel. Mantap.